Pirthe long ason dina khaita methang alamaki pindeng sumpot kaching hondo lasonsi kedam tang chiti ni phai krip clear ni central event Kheroni long Hindi Divas talonpon Bangsu Hindi Divas muning pen ke adang ke the pen katalon pon je phan chisik pon lobusi maipu Rajkumar Chauhan pen thanpon Karbi Anglong Hindi Bhashi Sangstha lapen Karbi Anglong Hindi Bhashi Chatro Sangstha tung Chelangsi Kheroni Auditorium Hall along Hindi Divas alira champion talonpon Bangso katalonpon amaelong arnisia pharmana jai mek dengpon Hindi Divas katalonpon ke chengsia sayang deng ason alang litum amethang alamaing thurpon lo lapen karlitang atuma phan chikimopon Bangso phi school osomara tumpen armu chijeng damlo Laso phik Charlie Bang osomara tumangbong quiz competition hirjir kihir lason si kachetong Charlie Bang atumang chepate padupot kijutsi rat piamai ason ingni pon bangso mailong em rina terang pilapen MEC Pawan Kumar Rayatum chetong dun bangso mailong si karbianglong arlo alang lituma somar pining HSLC HS asat langalong ki undona tuma phan nong e pachirpon Kheroni pen Mohanteron Karbianglong live